Machita, siyancokola lapha bafethu. I-weekend ifikile and se weekend enkulu for team eyi-one, team eziyi-two. Weekend enkulu for team eziyi-two. Orlando Pirates, Sekhukhune United zidlala i-final i-Nedbank Cup. Yiloo nto ngomso. Game idlalela ePretoria, eTshwane. So sojonga i-line up, okay, Orlando Pirates izoya nge-starting line up esinjani, yabo, and sijonge uba okay, Sekhukhune izoza nantoni kule game. Yeah, it's a weekend yamanqamu, kuthiwa yintoni, final yamanqamu, Nedbank Cup, yabo. So yeah, iPirates izobe ilapho neSekhukhune United. Big game for team eziyi-two, and then game idlala ngesikhathi esigrand, idlala ngo-6 p.m. la match. U-6 ixesha eli-perfect, especially for ii-matches ezisodlala nefinal, yabo. Ngezaa zikhathi sewugqibile zonke izinto zakho funeka uzenzile. It's like abantu amajita sipana ngee-weekends, sewubuyile isipani by 6 p.m. If une-responsibilities zabantwana nefamily, sewugqibile ngezaa zikhathi. If mhlawumbi ufuneka ushopishile, wathini, iphela nenyanga ngoku, sewugqibile zonke iiwe zakho, waspenda isikhathi wenza amajita okanye spend some time with icheri yakho. By the time 6 p.m. ugrand, uhleli ubukela imatch ngo-6. So yeah, big up to Nedbank Cup ne-PSL, beke isikhathi esigrand, 6 p.m. Pirates line up, xa sisijongile uba okay, izodlala njani phaa kule game, plus neSekhukhune United izawuset up njani amajita, yabo. Otherwise, yeah, just more context, background to for ifans zePirates nale match. Pirates le ine-chance yokuba mayishaye i-double kule season, like kuthiwa yintoni lewi, ibishaye ilawe mos champions Nedbank, I mean ze MTN 8. Biwine in MTN 8 ngo September, yatya AmaZulu ki-final. Ngoku yasecura unumber 2 ki-league yaki-Champions League. So ngoku just ubone ubeka i-cherry on the cake, baye ngashaya i-Nedbank Cup. Ngoku iwin i-Nedbank Cup, itye Sekhukhune United, izawuba yi-success 2022-2023 for Orlando Pirates, for uJose Rivero. Uyaqala ufika kule season umjita, zange wacoach Africa, zange wacoach South Africa, so uzagqitha shaya i-double and then qualify for Champions League. Big game for iPirates no Rivero, plus namajita amaninzi adlala iPirates le season qala ufika this season. Basayine this season i-Orlando Pirates, big team, higher pressure, higher level, and then ngoku uzoshaya i-double, winning Nedbank Cup, winning ne-MTN 8, Champions League, big success. Ubani abo abantu abafana noRiding, goalkeeper Sipho Chaine, uNkosinathi Sibisi center back, Thapelo Xoki center back, center mid u Miguel Tim, center mid oNdlondlo, Salenga Fiki wayesanwe like 2 seasons ago, but why on loan, yabo. But yeah, something special ngayenzeka ngomso Pretoria for amajita amaninzi adlala Orlando Pirates plus ne-coach. In terms of line-up, Pirates izoba njani? Big decisions, tough decisions coach uRivero funeka ezenzile for le game. Akuzoba easy pick le line-up. Zendixelela bakuthini ngoku songena kulo way. Otherwise, if eqala udibana ne-channel, le content injini apha ku-YouTube, and ifuna uva more, ufuna uzithola more, khona indawo ezantsi ebhale subscribe, indawo emhlophe ebhale subscribe, ungacofa phaa subscribe, uzothola everyday videos majita, fana namanye amajita ungalali. So yeah, singene apha iPirates. Okay, uRivero uzoba ne-big decisions apha kule game. Number one, zikhona ii-players ezibuya ki-suspension, khange zidlale last weekend and zii-key players, sorry. Phinde ujonge nendlela iSekhukhune edlala ngayo, the way they set up, indlela specific and clear futhi. So Rivero funeka enze decisions nalapho. Bekhona ii-players ezibuya ki-injury kwi-Pirates and zii-key players and ziyayisuta igame eso. So qala i-line up and then ujonga like from a back. Okay, i-goalkeeper, akho drama okanye surprise zakwenzeka phana. Iyaziphika ilanuza i-goalkeeper ye-Pirates, like siyayazi uba okay, uSipho Chaine, umjita nguye or ii-gloves ze-Pirates zakhe zezakhe umjita ngoku, and season yonke sesiyibona lo way. So yeah, uNchaine epalini. I-right back, uShandu naba zikhiphani ngaye, kakho injured, mara last weekend idlale uRiding. uThabiso Monyane, and Pirates bedlala eGrand, wina 4-1. So i-result enjalo udlalile, why should we change him, especially if akho competition between yena no Shandu plus no Craig Martin, ezinye i-options phaa right back? So yeah, Monyane, I think uzodlala, phinda adlale phaa right back again, just to continue from last weekend. Central defense, obani abazoba basegeyithini? Nantsi yabo decision izawuba tough le. URiveiro funeka ethathe i-big decision apha. Why last weekend bedlale ulawe Sandile Mthethwa plus no uBhodlela, makani igama ngaBhodlela, uNkosinathi Sibisi, uNkosinathi Sibisi plus noSandile Mthethwa, ngoba imthetho bebesegeyithini last weekend as a double five. This weekend uThapelo Xoki, umuntu oqhela uba yicaptain futhi, like big player, big leader, umjita siyamazi uba ise solid, one of the candidates for player of the season kwi-Pirates, noba izowinwa nguSaleng. But yeah, Thapelo Xoki plus no, so Xoki uyabuya, be-suspended last weekend, uyabuya ngoku, uzawuba available. So uRiveiro funeka athathe decision uba uzawudropa uSibisi, ngumntu undroppable lowo, okanye uzawudropa uMthetho. Okay, uXoki is a more senior player than ulanduza uMthetho and has more experience, so maybe ingaba easy for uba uRiveiro adrope uMthethwa and then afake uXoki phaa. But khona i-sentimental value ekhoyo, ikhona i-sentiment efuneka ibe khona, and sometimes ii-coaches funeka zithathe decision. Yeyiphi leyo? Sandile Mthethwa, iPirates njengoba ikwi-final ngo uMthetho washaya i-extra time winner against Kaizer Chiefs semi-final, so in a way uyisile iPirates kwi-final umjita. Siyazi uba okay, yeah, it's a team effort, but ikhona i-moment of magic, i-moment of brilliance, i-difference maker kwi-football team, and uMthetho wenza loo way semi-final against Kaizer Chiefs. Imatch sesiya extra time, bekusinyiwa pha FNB, dying minutes, shaya iwina umjita ngekhanda, iPirates boom, ifinal basilapha ngo. So Riveiro angathi, ah man, umjita nje as a sentiment and as a reward, mandimqale kwi-final. The senior player uXoki makahlale on the bench. But okay, apha ngipredictela enough, so funeke nditshilo, okay, ngubani aqalile? Ah shit, yo machita, Mthetho aqale because of the whole emotional. Ah man, ah naqalisa ulanuza machita, qalisa uMthetho man, not just because of the sentiment, but kuse umjita bedlale last weekend and then se-Pirates yawo yeah performa grand, so bone consistency, continuity. Ya, Mthetho noSibisi 55. Elanuza on the left, okay, yeah, on the left ayixoxe ngoku, se uMarco be-owner la left back position. Yeah, talking about i-left footer edlala back, by the way, uyabuya u-Innocent Mayela from injury, uba available for selection, but akazubhikwa ale yewe. Andingonobheja, but kuse singabheja, akazudlala uMayela ngomso. And then ke ngoku singene apha esenta ke ngoku, ngobani abazobhikwa emqeni? Nalapha big decisions efuneka zenzile ulawe uRiveiro. Isenda last weekend bedlale ulanduza uNdlondlo plus wadlala no uMakhawula, be suspended, khangadlala uthi bedlale, ya, bedlale uMakhawula plus noNdlondlo last weekend phaa emqeni, and then se this weekend uMakhawula ususpended, so ujambile, uzawubuya uMiguel Timm, Mr Experience, Mr Calm, Mr Composure, big stage, big game, final. I mean, ayixoxe leyo way. Ya, kuse ngoku Timm uzostarta as a 6, and then ke ngoku uNdlondlo I think should start ahead of uMonare. Monare, Mr Experience, solid, better defensively than going forward, but Sekhukhune United kusengamajita i-team is stiff, like irigid la team. Amajita ibhola yabo, identity yabo is to. Keep the shape and defend for dear life and sneak a goal. Bayi-result amajita, bancinze nje i-result like 1-0, like team e-dry Sekhukhune. So why should we have i-defensive midfielders eziyi-two? No. So ngoku uRiveiro uzodlala uTimm nje, ube nguyi-one uTimm qha udefendayo, and then esayidini ecangkwakhe okanye ipartner yakhe izawuba nguNdlondlo for uba ngumntu ozagowa forward. Funa la creativity because la majita Sekhukhune ayatixa, yabo. So yeah, grand, i-defensive midfielder eyi-one, and then ke ngoku udlale uNdlondlo phaa ngo-creativity, yabo. So uNdlondlo makastarte, uzostarta ngomso. And then ke ngoku siye emasayidini. Ke ngoku emasayidini, okay, uSaleng uyazibhika obviously, yaqoqa uSaleng uzodlala on the right. And then on the left, last weekend bedlale ulawe le light uRelebohile Ratomo was a player, exciting, big future. I think umjita uzogo through, not just akazuba not just gonna make it Orlando Pirates, but umtshana, I think mna uza Europe umtshana, like something special light. Watch out for umjita, very exciting, but akazudlala, akazustarta ngomso. There's too much at stake, too much pressure, too much expectations. But yeah, sometimes I know as xa i-big game, i-big pressure edinga la fearlessness uyifumanayo like a young player, yabo, because young player doesn't think too much. They don't think too much of the consequences, badlala fearless amajita. But apha kule game, I think umtshana uzodlala, yeah, uzosuka from the bench, but akazustarta from the get go. Hence kuzostarta uThembinkosi Lorch. Thembinkosi Lorch is coming back from injury. Khange uyawumisa four games umjita, but uback fit again. And then yeah, yamazi Lorch eksem, Mr Experience umjita. He's seen it all. He's playing big, big games Lorch, especially Soweto derby, dlala i-cup finals, suka ki i-AFCON quarter final, Bafana Bafana, Egypt, score a winning goal. So Lorch, i-big stage, ne-big game, ne-big crowd, final games, like umjita, ezinye players xa zingathi ziyakhe ziyasha, zincancazela, zinervous, igazi lishushu, uLorch like i-ice ngeveni zakhe because usemjita has seen it all. He knows the big stage and when the limelight. Umjita uzawuphola phana, enze yonke le funeka yenzile, akho imfizayo umjita. So Lorch uzawustarta. Number two, Sekhukhune as again bayiseyiteam erigid, stiff, dry, structured kakhulu, so uzayifuna le creativity kaLorch, and sewuLorch uzocombine ngubani? NoNdlondlo, yabo. Bazodlala eza combinations, eza one twos, kwenzela uba okay manje bavule iSekhukhune United. Then going to my next selection, umuntu uzodlala as a number 10, again creator, technique, combiner, short pass, Kabelo Dlamini as a number 10 instead of Kermit Erasmus. So uyabona la triangle ndiphikayo apha ifunekayo for i-team efana Sekhukhune United. Sekhukhune kuzawubakho i-players experience, bazawufrustrate i-Pirates. Like defense Sekhukhune United ino Edwin Njima, ino uMobi, lamjita uNyiko Mobbie, akathekho uMobi as a right back. Ino Daniel Cardoso, Mobbie, Cardoso, Jima. So yeah, izoba dry, izobhora igame Sekhukhune United, izobhora ifinal. Mina ngixela ngoma shit, Sekhukhune United andikho excited for yona ngomso. I'm not a Pirates fan, I'm not a Chiefs fan, but and your fan ye defensive football. Mina, like andithandi defensive football and fuck defensive football, and Sekhukhune United izakwenza loo nto ngomso. So Pirates for uba isemane phana i-attack igame because ifinal yena sifuna ubona lo way excited, sifuna ubona ukubukela ibhola, not abantu aba against football, bafuna ustopa i-football, like funa udlala i-football. So Sekhukhune United, like they stop football. So like fuck Sekhukhune United. Pirates mayidlale phaa, ifike idlale igame. So triangle ezokwazi ucreate create excitement, idlale ibhola exciting phaa kula mid, nguNdlondlo no Lorch. Lorch sokhatha inside, yamazi mos akadlali wide mjita. uNdlondlo no Lorch plus noKabelo Dlamini. Yeah, this is set up for Pirates for him na. And then ke ngoku the last pick ke ngoku ngumuntu ozodlala i-center forward, uTerence Dzvukamanja. Xa bembiza bathi ngujika manje bhoza leyo. Izofaka, izopressa phaa kuse la defense Sekhukhune United, izodefenda from the front umjita. Siyamazi work rate, work ethic yakhe intswembu, and xa fumana i-chance yofinish, iyafinish. So yeah, isenantso i-starting lineup prediction for him namajita from Orlando Pirates ngomso, imini yamanqamu, final, Nedbank Cup final, Orlando Pirates, Sekhukhune United, Loftus Versfeld, Tshwane, ngo-6 yilowo ngomso. Lineup yam leyo: number 1 Chaine, i-gloves, right back uThabiso Monyane, center back double five nguSibisi noMthethwa, left back Paseka Mako, emqeni nguTim plus noNdlondlo, emasayidini nguLorch noSalenga, number 10 uDlamini, center forward Jukamanja okanye Jikamanje batsho abanye. Ya, Orlando Pirates, nina amajita, thini line up? Khona iwini nibonayo different okanye idea mhlawumbe endingakhange ndize nayo apha in terms of line up ye-Pirates? Masithetha apha ii-comments, majita. Senza kaloku apha kule channel, senza liwe lapha channel thina siyayibona, sincokola ngee-facts, i-reasoning, bone thetha iway, nichaze reason for yona bakutheni ibona kubonakala ngeli hlobo le way. Masifane ezinye ii-channel thethe nje iway engayaziyo, thethe nje iway nje e-random, like yabona kwenzeka ntoni apha ku-YouTube mos. Andiyazi kusela amajita enza ntoni apha ku-YouTube, but yeah, isel nantsi channel, amajita. Khona indawo emhlophe ezantsi ebhale "subscribe", ngocofa kuyo, uzothola ii-videos every day. Ibona njani line up? And then if unayo i-line up e-different to le yam, ngicela usinike apha i-comment, majita. Otherwise, yam igame yangomso should be a good game. By the way, Sekhukhune United, i-central midfield yayo ya ina excitement phana, bone majita amayi-two adlala center ne-experience, bone ane-quality, uKabehelo Mokocho plus noSibusiso Vilakazi. Vilakazi udlala center ngopha plus noMogocho. So yeah, ikhona excitement. But yeah, line up ye-Pirates, majita, ithini yakho? Andingapha ii-comments. Ngotsho bafethu.